Ichha kwrwi je Supreme Court o lakh lakh koti koti khorcha kheye VC election ni bapho case khedi, bill pass kheya ni bapho case khedi, NRC ni bapho case khedi, bo CAB ni bapho case khedi. Ma dorkar. ADC bill pass khe yo, state government no thangso o, state government no thangye abo bill no cloth ya o. Supreme Court verdict riha, jekunu bill Autonomous District Council ni phaikhe state do, abono nung 4 mas ni bisi twi maya. Ma khe ADC ni bill soknai Tribal Welfare Minister ni thio. Tribal Welfare Minister ni daitto abo bill no pore ye, jekunu bill wngtho, police bill pho wngtho, customary law pho wngtho, allowance bariyatma pho wngtho, bura buri bata bariyatma pho wngtho, jekunu bill. Abono ma khe Tribal Welfare Minister Rajyapal ni thio hui maya. Mangmi khe power o jara tongnai rok brang ma hingsa ita koriyo na okhon. Tribal Welfare Minister Maharaj no khe ma phru khe ma hing sabai, Maharaj ang le khenchuo bono, ang le pass kheye Rajyapal ni thio huiye, Rajyapal central o hui tho hingye ang phom chuo. Kintu ano mana khe te o. Hingkhe nung kau se samaya, nung nijini dophani bak se moha khemaya, hingkhe nung aro ta tongdi. Bing bangma ta chwngno sao. Nang aswk problem hingkhe nang mangmi ta pho alliance o tong tong kho. Chwng je alliance wng tongmo, montri riye, tre pachjon de MLA, minister wng thangno, aboni bakya. Chwng chukti spo bai khe, Government of India bai, BJP party bai khe ya. Government of India bai khe ha, Government of India ni Home Minister spo Amit Shah. Amit Shah maing kau riha, 6 mas ni bsing nangno chwng je kuno ekta solution rinai. Jati dophani solution pho wngtho, education no twiye pho wngtho, hani rights no twiye pho wngtho ye. 6 mas par wngha, 12 mas par wngha, 18 mas par wngha. Tak pho kheya. Spo kok laruk ya, brang kok laruk ya wngkha le. Tipra Motha to chesta khe tong le, Maharaj chesta khe tong le. Ambai no chwng Tipra Motha no keha movement hiye ma hiyo. Tipra Motha no chwng party hiya ye, chwng abono movement hiye ma hiyo. Bangming khe keha jaga injustice wng tongmo pho Tipra Motha ni leader thangsuknai. Election bwskang wng khe, jekunu state problem wng khe, jekunu onno party ni borok sok phainai, kintu Tipra Motha 5-6 bosor dhore ADC phai phun ching, chwng MLA wng phun ching, state issue o pho nwng Tipra Motha ni borok no thangmo nuknai. Agartala o pho problem wng tongdi, Delhi o pho borok cha tongdi, Bangalore ni pho last tiya nai wng tongdi borok thuye. Tipra Motha ni borok jekunu babe pho thangye aro help khenai. Mangmi khe Tipra Motha keha movement. Tipra Motha ni demand ma. Tipra Motha ni demand je nini ha kwrwi wng tongmo. Abono brekhe nangno hani malik khe riyaknai. Nini je bwsarok Bangla medium o porio poriya kheye, school chi kheye, class 8 jora poriye, hajira wngkhai cha tongmano, abono brekhe graduate kheye, post graduate kheye, chakri kahamo brekhe buktwi field kahamo hui mainai, abo se Tipra Motha ni aim.